valitsus kiitis heaks Euroopa finantsstabiilsuse fondi raamlepingu ja selle muutmise lepingu eelnõu. Lühidalt on tegemist siis EFSF-iga, mis on üks eraõiguslik organisatsioon, mille eesmärk on siis ajutise skeemin anda laenu eelarve raskustes riikidele. Nende või selle fondi toimimispõhimõte on siis selline, et esialgu makstakse sisse suhteliselt väike summa põhikapitali. Eesti puhul on see summa 48 000 eurot ja siis garantiide, riikide antud garantiide põhjal antakse edas riikidele laenu. Laenu mõte ei ole kedagi ülal pidada, vaid anda siis nendel riikidele aega, et nad saaksid oma majandust reformida ja rahanduse korda teha. Need laenud on väga tingimuslikud. Neid laene ei anna riigid mitte raha teenimiseks ja mitte turutingimustel. Nii et ajakirjandus on üldiselt pakk sellistest väärväidetest. Et olgu need siis ära nimetatud, et siin ei ole tegemist instrumendiga, kus on omab mingit määravat tähtsust reitinguagentuuride arvamus või siis võlakirjade turu väärtused. Siin on tegemist eelislaenuga, väga tingimusliku laenuga ja sisuselt teiste riikide usaldusväärsusel põhineva rahasüstiga selleks, et riikidel oleks aega ennast korrastada. EFSF asutati piltlikult öeldes enne meid. Me ei olnud, siis see on eurotsooni mehanism. Me ei olnud siis laua taga ja ta juba toimetab. Ta on annud laenu kahele riigile, Portugalile ja Iirimaale ja Eesti kohustused algavad siis sellest hetkest, kui me oleme liitunud. Tõenäoliselt hakkame laene garanteerima järgmise aasta algusest. Nii, ja fond on siis loodud kuni 2013. aasta 1. juulini, mil asustatakse siis uus instrument, mille samuti valitsus kiitis heaks täna, kiitis heaks siis Euroopa stabiilsusmehanismi asutamislepingu eelnõu. See on, mehanism on loodud alalisena, ta on staatuselt rahvusvaheline organisatsioon, teda võiks võrrelda IMF-iga, sarnased toimimispõhimõtted. Ja samas riikide rahaline koormus on siin suurem kui EFSF-is selles mõttes, et asi ei käi garantiide kaudu, vaid riigid maksavad sisse sinna alates 13. aastast viie aasta jooksul 80 miljardit eurot võrdsetes osades. Eesti osa selles 80 on siis 148,8 miljonit eurot, siis see maksimise aeg 2013 kuni 2017, nagu mainitud. Samamoodi on tegemist väga tingimusliku raha laenamisega hädas riikidele. Samamoodi neid programme siis, või need tingimused on pideva järelvalve all, nende programmide täitmist jälgitakse ja juhul kui neid programme ei täideta, siis väljamakseid ei tehta. Euroopa osaleb nendes mehanismides koos IMF-iga, kasutades siis nii nende oskusteavet, autoriteeti kui ka rahalist panust. Siin on olnud see suhtega 2-1, Euroopa 2 ja IMF üks osa.